Alati õitsevaed on enamiku suur unistus. Kuidas planeerida sellist aeda edukalt puittaimede osas? Kõigepealt puittaimede puhul tuleb arvestada seda, et kui suur meie aed on. Et vastavalt suurusele tuleks lähtuda sellest, kui suuri taimi me saame seal lubada ja arvestada siis kõike seda, mis taime juures on ilusad. Kõigepealt see, millal ta puhkeb, millal ta õitseb, millised on tema viljad, milline on ta sügisel. Ja sellest lähtuvalt me saame valida siis oma aeda ka meelepärased taimed, et kas me tahame, et meie aed oleks juhke läbivalt õitsev, et meil oleks õitsvaid taimi siis kevadest kuni sügiseni, või me soovime, et meie aias oleks väga palju huvitavate lehtedega taimi, sellepärast, et õitsemine tavapäraselt on nii lühiajaline paljudel liikidel ja seda võime nautida seal paari nädala vältel üldjuhul. Ja sellepärast on aedadesse kindlasti vajalik lisada niisuguseid taimi, kelle lehestik on läbi vegetatsiooniperioodi või läbi terve aasta ilus, et kas tal on siis need lehed punased, on nad valgekirjud, kollased, et neid taimi on tohutu hulk, keda me saame niimoodi kasutada. Ja lisaks sellele sellise rahuliku fooni loomiseks on kindlasti oma koht ka nendel taimedel, kes on rahuliku rohelise värvusega, näiteks suvel ja sügisel on siis kas leeki punased või särav kollased. Et kõike seda kokku kombineerides me suudame teha tegelikult sellise aia puittaimedest, et meil nii-öelda täiendvormidena sinna lilli, ehk siis püsililli või suvelilli nii väga vaja ei olegi, et üks selline hästi planeeritud ja väga hästi valitud puittaimedega aed võib olla tegelikult suvi läbi väga kaunis, ka sügisel väga kaunis, et see kõik sõltub sellest, kui hästi me taimi tunneme. Kevadine ehk varasuvine värvi loomine. Kui jätame õied välja, siis kes oleksid säravamad lehtdekoratiivsete puittaimede seas? Kevadise sellise värvi ja sära loomiseks kindlasti oleks meil vaja siis kollast värvust ja kollaseks värvuseks sobiksid näiteks hariliku vahtra sort Princeton Gold või Golden Globosa, see on siuke kerakujuline ja väiksema kasvuline Schwedleri, keda me nägime siin aias taga sellise kõige suurema puuna, tema on kevadel selline ilus ja punane ja teistest punastest kindlasti väiksematesse aedadesse sobib siis hariliku sarapu sort Fusco Rubra, kes on kevadel punakas, ka halli lepa sort Rubifolia, kellel on punakas lehetoon ning kindlasti ka siis kontpuud, keda siis aedades on meil hästi palju esindatud küll kollaste või valgekirjude lehtedega ja vaarikas. Ja harilik vaarikas Aurea. Inglismaal kasutatakse teda väga palju ja meie oludes ta levib natuke oma võsunditega edasi, aga seda on võimalik ohjeldada ja me saame tõeliselt sellise kollase laigu siia juurde. Nii et neid taimi, keda me saame kasutada ja varieerida nii-öelda värvika lehestikuga oma aias on tegelikult väga palju ja kõiki neid kokku kombineerides võib siis luua vaateid, mis on kogu aeg ilusad, et küll üks läheb siis punaseks, teine muutub siis kollaseks või nii edasi, et see on kõik taimede tundmise ja sellise kombineerimise oskuse tulemus. Väga hästi sobib selline aed suurele muruarmastajale. Selle muru tegemisega on olnud palju tööd, sellepärast, et see ettevalmistus, kuidas seda muru siin on tehtud, on ikkagi läbi mitme sellise aastat, seda kogu muru osa ei ole korraga tehtud. Murust räägib Andres Vaasa täpsemalt edasi kodusaates.